Tavlidot bo'yicha bizda yaxshi bozori munosib, albatta, tashqariga topsak, masalan, Amerika, Yevropa, Kanada va soir mamlakatga boyad topsak. Shu uchun ham bizlar shu markazni ijod qildik. Dar qadami avval ayol kishilar ishlaydi u yerga. Albatta, tavlidotlarini bular namoyishga qo'yadilar. Chunki bizlarni u yerga shu hozir bo'yicha 65 g'urfalar bor. Bu g'urfalar faqat namoyishgoh uchun. Albatta, davlat bizga nima qildi? Shunaqa bir nazar berdilar, agar buni bozori munosib ham qilsanglar bo'ladi. Hamzamon agar namoyishgoh keyin vaqti to'ldi yo kelsa, o'sha payti sizlar qila olasizlarki, namoyishgohni ham ijod qilsanglar. Ayollar ishlab chiqargan qanday mahsulotlarni sizlar ko'proq tashqariga chiqarish, ayniqsa Amerika va Yevropa davlatlariga olib borib sotishni maqsad qilgansizlar? Qismiki xabaringiz bor, qolin bo'yicha Afg'onistonga yaxshi bozori jahonga bor. Bir vaqt yo bir payti Afg'onistonda qolini tamomi jahonga mashhur edi. Hozir ham mashhur. Ammo mutaassifonaki bu 45 yil urushga hamma narsa qo'ldan ketdi. Faqat bir noumidi bor, ba sathi jahon urushdan ko'rsatadi, vayroniyoy Afg'onistonda ko'rsatadi. Shu uchun ham bizlar xohlaymiz-ki, ba sathi jahon bizlar tavlidoti dohiliyni ko'rsatish uchun harakat qilsak va bozor munosib topsak. Keyin kiyimlar bor. Yaxshi kiyimlarni bizlarni shu ayol kishilar Afg'oniston bo'yicha bular tikadilar. Ko'p bir chiroyli va albatta qolin aytdim, keyin tavlidoti ziroatiy bor, bodom, pista va soir masoillar. Shularni ko'proq bizlar talosh qilamizki, bozor munosib topsak. Mana siz shamoldagi safaringizda bir qator shu hunarmandchilik sohasida faoliyat olib borayotgan ayollar bilan uchrashdingiz, keyin fabrikalarni borib ko'rdingiz. Ya'ni buni ochiqlab bersangiz, ayollar qanday vaziyatda haqiqatdan mana shu so'nggi vaqtlarda? Ish ko'p bir mushkuli asosiy tamomi ayollarga, hatto erkaklarga ham bu ko'p bir mushkuli asosiy. Mutaassifonaki, man nechta korxonalarga bordim. U yerga ertadan oqshomgacha bular ishlaydi, ayol kishilar. Ko'p topsa shu bir kunga 50 afg'oni, bu 50 sent bo'ladi. 50 afg'on yo 40 afg'oni yoki ko'p topsa 70 afg'oniki 1 dollar bo'ladi. Ertadan oqshomgacha ishlaydilar bular. Bu manga ko'p ranjovar edi, voqeat. Ko'rsamki, ayol kishilar zaminga o'tirib ishlaydi, hammasiga chavkisi ham yo'q. Albatta, mez, bu narsalar yo'q. Bir mushkulotga bular muvojih. Bizlar xohlaymizki, oyindaga zamini munosibi behtarni ishni bizlar ularga ta'min qilsak va shu tomondan bizlar tavlidoti dohilini tashqariga chiqarsak. Mutaassifonaki, ko'p joylarga bordim, ko'p vaziyatlari yomon edi bu ayol kishilarni, albatta, ish bo'yicha. Buni endi siz o'zingiz bir xayriya tashkilot boshlig'isiz, shuningdek boshqa xayriya tashkilotlar va nihodlar ham faoliyat olib boryaptir. Endi bularning ishlari unchalik samara bermayaptimi? Bular asosiy kor qilmaydi. Shu Afg'oniston bo'yicha asosiy kor, bunyodiy kor bo'lgani yo'q. Boyad bizlar zaminani musoid qilsakki, fursatlarni munosib omoda qilsakki, bular ish bo'yicha ta'min bo'lsin. O'shanaqa, bu ingliz tiliga aytadiki, o'sha baliqni yeganicha shu olishini bizlar o'rgatsak, ko'p yaxshiroq bo'ladi. Shu uchun ham bizlar taloshimiz shuki, boyad ish ta'min bo'lsa, shu ish tomonidan bizlar qilolsakki, bularni oyindasini tuzatsak. Mana endi ko'proq nodavlat tashkilotlar asosiy ish qilmagan deyapsiz. Mana sizning nihodingiz qanday ish qilyaptir? Mana endi ayollarning shu ish bilan ta'minlash xususida ko'proq asosiy ish qilish uchun. 1500 dan oshiqroq korgohoi xayyotimi yoki qolinbofi, mana shular bizlar bilan bir joyga bo'lgan bir te'dod korxonahoi kuchak, masalan, murabbo tuzatadimi, turshibob, keyin mevalarni, quruq mevalarni uni bastabandi qiladi, popur degan boshqa tavlidotlar bor. Albatta, bir te'dod kasoniki bular mustaqiman moshin olgan yo tovuq olgan, Bularga yaxshiroq, albattaki, o'sha tomondan pul topadi ko'proq. Chunki bularni aksariyatlari ijara bo'lib ishlaydi, boshqalarni ishlarini oladi. Bir jamparga ko'rsangiz agar, 50 afg'on yo 60 afg'on oladi. Buni bir kunga mumkin bir tani tiksin. Mutafovut jamparlar bor. Bu yerda bir masala borki, agar bizda bozor munosib topsak ularga, hatman bu yaxshi natija beradi. Chunki dohil Afg'onistonga hozir uncha taqozo emas, mardumda puli yo'q. O'sha bir kiyimni oladi, 2 yil, 3 yil, hatto 4 yil ham kiyadilar. Chunki iqtisod o'zi, o'zingiz bilasiz, ko'p zaif bo'lgan. Xayriya tashkilotingiz boshqa qanday projelarni amalga oshirishni rejalashtirgan? Buni endi Afg'onistonda ayollar vaziyati juda abgor ekan, bu ishsizlik. Ziroat, sihat, bu ta'lim va tarbiya va umur ijtimoiy bo'yicha. Albattaki, umur ijtimoiy shu'batlari judayam ko'p. U yerga bizda talosh qilamizki, har baxshga boyad ishlasak, xususan, ziroat bo'yicha ham bizda, albatta, bir ta'dod ayol kishilarga biron zaminani musoid qilgan bizda za'faron bo'yicha, keyin mana bu rumiy, bonjon rumiy, bomya, bu tavlidoti dohiliy, albatta, misl tarkori deymiz, sabzijot, bular bo'yicha bizlar yordam qilgan. Albatta, seminarlarni bizlar tashkil bergan, bular maqsad xudkifo bo'lsin sekin-sekin, ohista-ohista oyindaga. Siz aytyapsizki, asosiy ishlar bo'lmayapti. Endi asosiy ishlar bo'lishi uchun taklifingiz nima, peshnihodingiz nima? Boshqa nihodlardan va boshqa tashkilotlardan. Tamoman tashkilotiki Afg'onistonga bo yo tashqariga bo, xohlaydiki Afg'onistonga yordam bersin, mardumga yordam bersin. Bu xohishim shuki, bular boyad asosan koroy bunyodiy qilsa, ish bo'yicha. Naiki, yana qaytarib aytaman sizga, bir ko'makoy, albatta, nima desam, ko'makoy muvaqqatiy bilan bular ta'min qilsa, mislki yog' bersin, masalan, shakar yo un yo birinj, bu narsalarni boyad bermasinlar. Mani nazarim, albatta. Ularni dar holati iztiror ko'mak qilsa bo'ladi. Xudo naxosta zilzila bo'ladimi, yo selob keladimi, yo boshqa bir holatoy iztiror topiladi. U bo'yicha ko'p bir yaxshi ish. Bu keyin xohishim bu javonlardan, ayol kishilardan shuki, shu bir tikuv mashinada bitta beradi, yo tovoqda beradimi, shuni iltimosim shuki, shuni saqlasinlar. Bo arzi ma'ziratki, bir ta'dod fomillarni bizda ko'mak qilgan edik. Tovoqlarni bir oyda orasiga tamom qilgan. Uni yeganmi, sotganmi, bilmadim qanaqa. Shu uchun ham aytishim shuki, boyad shu yordamda boyad shundoq saqlasinki, oyindasi bo'lsin.